O, yan. Malalim ba sobra doon? Malalim. Yan, tulak nyo. Chad, isang tanong lang. Solve yan, solve yan. Sige, solve yan. Marami yung nakahuli mo eh. Sige, may lalabas pa nga. Kaya mababawasan. Ayaw sumagot sa tadya eh. Laging foul eh. Ikaw pre, ilan tadya mo dyan? Ilan tadya mo? Sige pre, tulak nyo pa. Sige pa. Doon sa isang tulos pa. Isang tulos pa pre. Okay, isang tulos pa pre. Yan. Ano tara magtrabaho yan? Oh. Yan. Maluwang pa, sige pa. Konti pa. Para abot sa aerator pre. Isa pa, isa pa. May ipit. O sige, sige, pwede na yan. O yun, nadali mo yan Chad. Pagkapi kayo hanggang gusto nyo. Go, go, go.